anoko na azy mba aza tompineke mangangizy mangangeno ratono minolo so tsy dignino fambolivali tsy niany tsy amare nianiny nazy mety ho azono ninolosonola sakoryano ndraiky vavabe io mba tandritandre madodo ataovantegnino fa izy ko ny vady be anonda tiany fakadiny tsy alany tsy anyanao anao fa izy naleny antrano hoe fa mandiny ategnanao fa minazy visinanao ambany Jolicia vahiny fandaharana toera zegny na amin'ny télévision na malagasy na amin'ny page toera zegny na amin'ny YouTube na amin'ny radio zegny regnesantsika sa hitantsika koa ity fandaharana ty magnambara tsaratsika de magnantegna zay fa izatitsika mifarina nareo satria na veto tovavy ny artiste zay manana malaza na le somary nisy fotoagna kely nangingina na silence radio de satria ny ketrikely zavatra maro samihafa zay de atolotra atsika zay mpankafy zao tovavy zao faly magnano mbola tsara Jolicia naiky ny vahiny eto amin'ny plateau ny fandaharana tsy hoe raha zegny ya faly za miaraba anorana day midara ary faly koa zegny za miaraba atsika jiaby amin'izay magnaraka fandaharana tsy tapaka ny ty hoe raha zegny sy zay mahita zay jiaby misaotra anao nagnantso d'accord Jolicia bon Jolicia fo nahezany ianao zay resaka la musique tsy zao maly mas ty zao matsaky magnagny ty zay fo ke mba tianay sy tiany mpankafy anao ho fantany tsara hoe azoma Jolicia ty baka ia filton jiaby zegny mba tiany ko amin'ny paraka fandarana atsika ya Jolicia zegny ny nom d'artiste Jovial Soanoria zegny ny tegna agnarako ny tegna fiaviako zegny baka Nosy Be teraka tanosy be raha zambeko jiaby anosy be fa za zegny tonga tambanja donc comme commence 2 ans teo za fa tambanja de azo lazaigna hoe baka ambanja koa zegny za ary fiera zanaka sambrana d'accord Jolicia fanazanaka anao zio ya mananjanaka araiky de Jolicia zegny 28 ans ijoty ya fa 2020 ka 29 ans 29 ans aussi ya 29 ans mois d'août avio ya fa misy zanaka araiky 29 ans zanaka araiky fa maro no volagna hoe matoe donc amitsika joty koa fa 29 ans natoe donc bedara koa fa fa matoe d'accord akoatran'zegny ny resaka la musique mba tahianao tagnatin'ny fotoagna vitsivitsy zahay de tsy hentahentanana i amin'ny Jolicia igny naro nagnotany mozika firegnay mandeha amin'ny radio hitanay mandeha Facebook fa tsy hitanay tahentany misy izy tiany faninao ho regny aby raha jiaby zegny ya magnano raha boka tsy mora de miezaka magnano raha tiany fany zegny satria la musique zegny taminaka teo nataoko hoe passion le izy fa tsy hoe nataoko rabe fa tady vola ya ndraiky fa tsisy raha tsaratsara ny hoe raha tiantegna midriky vola mampidriky vola amintegna de niezahako satria za nagnano araiky aroe zegny tian'olo to izy tian'olo misy fany za de iazahako koa zegny magnano raha mba tiany fany tsy hoe za mahay maro volagna hoe Jolicia raha tsy feo Jolicia nino fa kanefa ndraiky zegny raha tsy feo raha jiaby tsy solitsy akteraka nandefa na e nandefa de natoa izy mbala misy ampizany mety misy fany de miezaka zegny za mba magnano raha tokony tiany faninakahy fa agnatin'izegny zegny le fiezagna tsy vitany hoe atao malakilaky zegny naviako misy momony mijanogno hely satria tsy mety ampirafesy ny asa de mitady fotoagna araiky anaovana la musique de mba magnano raha tsaratsara mba raha tian'olo zegny zany hoe agnatin'ny fotoagna miketriky raha vaovao zegny anao sa tsara magnano karakory ya agnatin'ny fotoagna miketriky miezaka mba mizaha raha mba tokony tsaratsara tian'ny fanitegna zegny fa misy raha vaovao zegny raha azoko tsara hanitra sara hoe nagnasinasy radio hely atao fa niantra feo sa niantra nagnino sa ta agnatin'ny fotoagna lafabe zegny ya fa misy nikitritregny feo ndraiky donc mety tsy voaova be karakory iezagna fo zegny magnano raha mba tsara zegny misy raha vaovao zegny atao raha azoko tsara
Ia, misy. Misy raha vaovao ato ato. Rehefa maro magnontany agna manao ma chérie manao ny jiaby dika zegny fa afaka magnategna antsika fa misy raha vaovao aboaka amin'ny Julisia ato surprise ho antsika zay mpanafanasy zay fan Julisia. Bon, Julisia nagnano mozika anao. Misy fa volagna hoe bon resaka fitiavagna Steve nanaovako Steve tsy hoe toko be mitegna. Nisy nihirahira nalenao tahaka matagny sa hoe nisy tamin'ny famillenareo mpihira sasanao teo fo bon hira tsy fa loso. Ia, zay ndraiky misy amin'ny la famille mihira. Cousin mamako zegny mpiravavy mama io Jean-Luc. Ah ouais. La famille de Jean-Luc. Cousin mamako izy mpiravavy mama io hoe igny la famille ko mihira. Maromaro zegny la famille ko mihira. Fa za ndraiky zegny ny tegna ny azoko lazaigna hoe za tsisy expérience amin'ny la musique. Za tsary misy groupe navinisy za hoe na navy chanteuse na navy danseuse fa za fo zegny tia mihira. Tia mihira fa za tsisy expérience amin'ny hira. No fitiavanao hira zegny dia natovanao hira sa nisy nosonosy koa tafaratata ny ranao. Le fitiavako izy nagnanaovako izy fa hira baka jeté amitsika gasy tsy de vitavita tsy hoe anao koa tsisy moyen zegny tsy de tokony havita izy satria amitsika ty tsy karaha andafy agny ohatra hoe iro mihitsy ny magnefa artiste mandefa hirandreo amin'ny télé amitsika eto ndraiky zegny contraire an'zegny artiste zegny magnefa hira mba zegny mandeha amin'ny télé na zegny mandeha amin'ny radio de mety misy moyen hely za nagnano de nagnano raha tiako za. Donc zegny fialambolinao raha tiana tamponao na nanaovanao ny resaka ny la mozika. Bon, tagnaty fotoagna lavabe zegny anao fo manaotra hira anao sa misy olona mia hely misy olona nanaotra hely tato ambadiky sa anao fo nagnano tamin'ny zavatra zegny. Presque hiranakahy jiaby zegny Pierrot Matatana nagnano izy. Fa ankoatra ny roe tafara zegny araiky nataoko cover de araiky vady be igny zegny za tompy nanoatra izy de namezako olo nagnano arrangement ndazy. D'accord. Ino to safidianao hoe Pierrot Matatana tianao nagnano la mozika taminazy ty misy tianao zay misy matetiky contenir soratana sa nanakona avianao safidiana Pierrot Matatana? Ya matetiky safidianako Pierrot Matatana zegny izy matetiky le hira ataony mivolagna raha eventin-draha de tsara zegny antegna magnano raha zegny mba raha mivolagna mba raha misy message na raha mpitiavagna izy na raha mikasiky velon-tegna izy mba fa tsara hoe misy message ampita amin'olo fa tsy le hoe hira igny de tsy haiko zay zegny tegna nifidianako Pierrot Matatana. Atretinao afapo amin'ny la mozika jiaby zay naboakanao sa hoe mba misy raha hitanao tsy ampy hely sa manakarakory fahitanao azy? Ya, izy boka olombelogno karaha tsika mitady vola tsy mety mahay mahampy. Hitako maro iranakahy migene za fa hitako izy tiany fany de tsy de mahamenatra firy fa maro zegny hitako iranakahy tsy maro koa zegny critiquen'olo hoe iran'ny Julisia tsy mifanentagna amin'ny taognazy iran'ny Julisia karaha hira fa be aminazy de iazako koa zegny atoato magnaboaka hira jeune asa mba mifanentagna amin'ny faninakahy sy mifanentagna aminakahy magnano izy. Bon, Julisia, misy mpihira gasy na vazaha ve alenao tahaka na hoe mahafinaritra anao raha ataony mba angalana inspiration sa manakarakory? Jusqu'à jour zegny tsy endriky misy za zegny magnano raha hatry zegny za magnano raha mahafalifaly fonakahy zegny za matetiky na zigny hitako mety amin'olo na tsy mety amin'olo fa izy koa fa hitako mahafalifaly fonakahy zegny izy matetiky ataoko asa égoïste tegna raha nakamo. Bon, oui, misy artiste gasy ankafizinao anao ka tianao hira atao na tianao mafirana? Misy lehilahy ohatra na manangy ohatra? Nakahy ndraiky zegny tiako artiste tiako Black Nadia feonazy tiako raha ataony zegny tiako de Ninasy koa tiako feonazy tiako fietsotsotra anazy koa tiako. D'accord, Julisia, volonao ino sa misy sana karakory? Zay fo question-nao. Ya volonakahy za koa zegny fa misy volo de za magnano extension ambany mi rajouter longueur karaha artiste jiaby. Bon, misy fotoagna zay anao magnano izy naturel tsisy raha karaha zay sa ya misy fotoagna za magnano izy naturel fa tsy azon'olo hono satria tsy de be différence nazy fa deran'iza magnano fagneva frisé zegny matetiky ely fo fagnevanaka aminazy satria fagnevako zegny tsy frisé fa za koa tia magnano fagneva frisé. Ary ny resaka sorokojana tary sy ny tary misy raha tara manokana ndraikindraiky mandeha salon de beauté sa sano tompony fo mikojakoja anaty trano aty?
Ya, za zegny tia magnano raha naturel, mizahazaha amin'ny internet. Ny raha matetiky fataoko zegny pomme de terre, de concombre, de tomate. Atao karakory? Tapako tomate. Izy manta io ampiasaigny io? Tomate masaka. Non, masaka analoky sa masaka Non, ampotony? tomate masaka ampotony. Yeah. Ny tapako izy matetiky izy ataoko amin'ny tarehy. Za zegny tia magnano Igny raha zay tonga direct naturel. dolirigny soragna io? Ya, doliry ny soragna io izy aveo atao temps de pause. Karazana gommage zegny? Ya, za magnano izy gommage ndraiky, izy ampiarahako amin'ny poudre vary. Mixeko izy de ataoko miaraka amin'ny poudre vary. Ino rokotagna izy? Igny anaovako gommage, tsy rokotigny mare fa sora di mahendaka. Rokotigny moramora izy, igny fanaovako gommage. De anao fo zegny ny maquillage sy ny tariny, anao fo magnano izy anao tsy mandeha salon de Matetiky io boka tsy araka anao isaka anao andeha hiboaka andeha amin'ny salon de beauté fogna ny maquillage fa ianaragna koa magnano izy mba vitantegna magnano izy malakilaky antegna mandeha miboaka. Fa matetiky za tompony fo. Bon, raha resaka tournée teto Madagascar fataiza tany mba tsy dino Zolissia mba fantanana anaovanao ny akatsehatra azy. Ya, presque amin'ny province jiaby. De fahitako ya, presque province jiaby. Koatran'ilay ambanimbanivola. Misy fotoana mandeha ambanivolo? Ya, tambanivolony ambanja fa tsy matetiky. Ino antony sa hoe tsy madigny rythme agnaty ala anao sa hoe so misy baka ambanivolo agny tiangalanao te raha? Non, tsy resaka zegny ndraiky. Fa matetiky le fotoagna mihitsy tsy de misy aminakahy fa tsy mandeha ambanivola za. Tsy problème. Ary ny tany ivelany ohatra mifanitezana tany somanao ty ivelany Madagascar? Ta La Réunion 2 fois, aveo ta Mayotte koa 2 fois. Ton France ndraiky fa nagnano publicité jiaby fa nisy affiche fa tsy tatrako izy satria nisy raha nindreky koa taty. Tamin'ny lasa. D'accord. Misy asa hafa anao ankoatran'ny resaka la mozika sa sa manao karakory? Satria matetika anao volana hoe tsy tahatrako, tsisy fotoagna karakara zany. Ya, misy asa hafa zegny za ankoatran'ny la mozika. De tena anao hafa? D'accord. Mba nisy fotoagna featuring tamin'io sa anao tsy mieritreritra hoe hagnano featuring hely ndraikindraiky mba samy manakory? Ya, antegna zegny ampira de manana familiana magnano featuring fa matetiky zegny fotoagna koa tsy mitovy fotoagna ndraiky fandray zegny fotoagna le anaovagna izy. Sendra antegna maro raha atao de olo anaovagna izy koa maro raha atao. Zegny matetiky tsy vitana. Bon, Zolissia, raha eto Madagascar misy artiste zay lazegny fa fabriquante fa managna ny lazany mahazo note sy 20/20 ohatra. 20/20 sa hoe note-ny Big MG ohatra. Malaza be. Firy note amezanao tompony? Raha miresaka amin'ny artiste. Question mety. Ah bah oui, anao zay mila mahafantatra hoe aia niveau misy zany amin'ny resaka la muzika. 20/20 ohatra Big MG Black Nadia ohatra. Ya. De non manao note firy. Ya, tegna tompony tsara regny koa sarosarotro. Anao tsy sarotra ka anao mahita hoe za zay taoko fahety mety atao fa bako. Tsy haiko za ndako mety magnamia 9. 9? Fa mbola tsy à la hauteur. Tsy la hauteur n'olo magnano la muzika sa hoe Ya, attaque. tsy haiko hoe asa resaka tsy haiko asa nafeo, tsy haiko asa dynamisme, tsy haiko. Hitako misy raha manky zegny. Fa le raha manky aminao zegny tsapanao tompony. Ya, tsapako. De fa misy esaka ataonao zay zavatra zay hoe bon tiany tsy ampy akory ataoko ato. Ya, mizana ndraiky satria raha natao, efa natao, tegna fa misy fankafidy sarotro mihemitra afara. Mizako. Bon, maromaro nametraka question tamin'ny page hoe misy mahita anareo Ndaky Mario amin'ny 4x4 sy ny tariny narehanao agny mananara zegny nao magnano tournée. Tany olo hoe lasa fadin'i Mario sa misy ino agny ambadika any tian'ny fany fantariny na faniny Mario zegny na faniny Zolissia. Ya, zay artiste baka matetiky zegny zay mifandray jiaby. Karaha ataoko aminakahy manokana, za zegny tsisy artiste tsy fankahazo aminakahy na araiky. Satria mbola tsy ary nazok'ologno zegny zany ifamaly amin'ny artiste. Na andavanandra zegny na amin'olo tsotra. Za tsy de genre anakahy loatra mifamaly amin'olo na mankany amin'olo. Za zegny fa matetiky za volana amin'olo miavony koa fa de za tsy de minene fa za tsy genre anakahy zegny miadiady amin'olo na miavakavagna amin'olo zegny. De zegny matetiky avieko hoe za mifandray amin'ny artiste tsy midika fiarahana fa
anao mety miaraka mifanerasera amin'ny artiste. Judisia maro n'olo roa telo fanontaniana mipetraka hoe misy problème ndraiky ridiady ve sa ino hoe misy naharigna tanareo sa hoe zahay mpitazagna fo sa ary maro karakory ny ao. Za ndraiky zegny mandiniky tsika baka olombelogno io tsy haiko edy e karakory io tsy maintsy misy raha mety nirabina hely hoe raha zegny hitan'olo jiaby tamin'ny Facebook tamin'ny fahela fa zay koa mifandamigny olombelogno. Ino raha nirabina hely? Misy raha tsy nifankazahoagna hely en tant que maha olombelogno baka tsy maintsy misy fogno na resaka lamozika sy resaka vie personnelle ro tabadibady tagny. Resaka vie personnelle na ny nify ndraiky lela fo miady intsika olombelogno fa zay boka teo fa nifandamigny zay zao fa mikoragna tsara. Fa za donc matoky le hoe question petraka donc fany koa zo matetiky mampiady zegny tegna hitako fa aminakahy manokagna zegny zay ndraiky rijiady tsisy problème zegny aminakahy de za tsisy olo anagna problème na olo tsotra na olo mpiara-miasa aminakahy na olo amin'ny fiainana. D'accord. Ok. Fa nanontany teo mikasiky featuring nanontaniako anao taloha tary hoe fa anao ve mba misy hetahetam-ponao mba hoe za mba te magnano featuring amin'ny ranony misy hetahetam-ponao karaha zio mba hoe tiako za ko mba mpiaraka feo amin'ny fulany izy tiako iran'izigny raha karaha zay fa misy raha karaha zegny aminao sa karakory? Ia isany tegna boka ampihira tsy maintsy managna faniriagna fo koa zegny antegna hira miaraka amin'ny namagna. Minamagna zovy zegny ohatra za fa malaza namany Mario isan'andro iranazy jiaby tiako de managna faniriagna koa za agnano featuring miaraka aminazy andro araiky any. Azo tretigny. D'accord. Fiakanjo hoe côté courant hely hoe managna mpanjaitranao manokagna sa hoe mividy lamba fo na fripy na karakaraha zegny? Ya matetiky za mizaha modèle hitako modèle amina sur internet zegny na Facebook misy mandandalo koa tiako izy ampanjahina fa matetiky zegny za micommande amin'ny site commande par internet matetiky koa za mividy koa za mahita ny tiako na mifripy mangoy fripy ya koa fa ny tiako zegny. Bon raha resaka sakafo ino tegna ankafizinao amin'ny resaka zavatra hohanigny? Za tia fruits de mer. Fruits de mer igny tegna fa raha andranomasina ry crevette ry calamar ry laoko faredy aminao faparedy aminakahy. Bon d'accord. Raha misy fotoagnanao tsy asa atao tsy indra tegna hoe mahafaregna anao an-tragno te ataonao an-tragno na karazagna fialamboly zegny? Fialambolinakahy à part mizaha télé za tia magnano asa an-tragno mitsinjatsinjaka tsisy olo mahita igny za magnano izy miaraka mihirahira magnano mandamindamigny raha an-tragno zegny zegny da tiako matetiky za tia mandoky na misy mpagnampy fa matetiky le mandoky mihitsy ny tiako za tompony. Tianao tompony? Tsy tia lokin'olo zegny aminao? Koa za io non za tia lokin'olo fa izy koa za io tsisy raha ataoko za tompony magnano izy. Bon, Judisia, tato ny resaka kantotsika malagasy ty nomboko nitotongagna kanomboka nikorosofahagna satria mangaratahaka zavatra baka Afrika ato na magnaraka ny zavatra enton'ny rivotra baka Afrika agny pirata tato afrobeat, dancehall, trap zay fa raha malaza aminao manokagna tsy hamono ny maha malagasy atsika na ny kantotsika malagasy ve izay zavatra zay sa manakory fomba fijerinao manokagna? Aminakahy manokagna izy hitako tsara aminakahy de satria boka izy koa tsika idoko amin'ny raha fahagola fogno atsika tsy avance ary matoa tsika magnano le raha miboaka magnaraka moderne raha miboaka de misy évolution zegny atsika fa hitako aminakahy tsara satria na ireo vazaha io mba magnaraka raha ataony américain na ino atsika tsy mba magnano koa kay volazantsika zay trotrobe rika witwittarina artiste baka maro artiste tsika zegny nay maro de samy magnano le mitandrify azy maro zao mbola magnano vako jazz maro mbola karaha Marcelo Kabir regny mbola tsara nagnaro lazany malagasy misy koa mety magnano raha mievoluer magnano
raha karaha fataon-dreo Misy fotoana ve zao sama mandeha boaty mba mahafinaritra anao mba na hoe zao mba magnano soirée mba magnatogna anareo ohatra sa hoe bon za fa mihira fa za mandeha boaty zegny mandeha za soirée n'olo fa koatra zay tsy mandeha. Je suis à jeune. Mandeha boaty tia misambizy tia magnatogno raha ataon'ny namagna misambizy miaraka amin'ny jiaby za tia mandeha boaty za tia ambiance. Bon, raha migeny satria anareo zay boka fa everiny tanora maro fa mba afahany nagnano dingana amin'ny resaka lamozika. Mba afahany nagnano pas. Na dia anao mba nagnambianao note hoe 9/20 za ho anao teo igny. Fa misy olo mety anareo fa tsy 9. Iny zay mba conseil mba mianao regny jeune mba ty mba tia nagnano lazany mba tia nagnano pas amin'ny resaka lamozika. La musique zegny izy koa izy interanao izy dia magnano raha mba tokony tian'olo anao fa tsy magnano raha fahatany na magnasasaha na magnino tsy haiko sambola mibona azy fa mety avelomantena dia izy koa fa hitanao fa igny mety aminao ataova mifô izy ataova tsara fa mety avelomantena la musique zegny zegny afatra anaka amin'ilay tiagnano Mimi magnano raha fofo. Ila magnano raha fofo baka eo zegny izy baka fa nivolaniko teo igny amintsika tio zao kono tiagnano raha iezaka anao tian'olo na anao magnano vokatra anao amin'ny télé na amin'ny radio anao magnefa tsy karaha hafa hoe tadiavina ilay iraha nataonao ty hoe tsara fa anao mila ifegna zay ndefa sy ty tsy mitovy amintsika ty ndraiky à l'extérieur dikan'izay zegny izy koa fa raha hitanao tokony mahavelogno anao izy anao tokony hidirany vola aminao foncier fa zegny anao koa misy moyen anaovagna izy satria ny asa jiaby baka tsy maintsy misy fona azy dia magnano fona miezaka magnano raha tsara fa artiste fanahy maro fa zegny tiagnano mety magnano fa asa tsara izy. D'accord. Karakory fahitanao fandaharana ty hoe raha zegny amin'ny fomba fijerinao manokana? Fomba fijerinaka manokana zegny izy ty tsara ahaizan'olo anao fa nefany dia sary apetraka alohan'ny question alohan'ny anao hiditra amin'ny émission zegny matetiky zegny les commentaires choquants fa antegna zegny natoa fa hiditra mondeny artiste zakegna safe zaka zegny le provocation jiaby ataon'olo aminakahy zegny aminakahy tsisy problème anao tsy afaka andeha forcer olo ankatianao zegny voalohany olo afaka mivolagna zegny raha tiany volagniny mifotranao fa ny raha tsy mety zegny mijuger olo tsy hainao io tsy mety fa kanefa anao tsy afaka magnova jerin'olo fa anatra volaniko fo zegny les méchancetés gratuite ataonao amin'olo zegny izy tsy ampiova fiaignananao izy tsy ampanjary anao fa ny raha hitako izy koa olo igny tsy indrisy raha tsy nataonao le hoe anao ankaraha gratuitement zegny hitako tsy ampanjary izy koa raha mety voagna zegny mety voagna hely jery fa amin'ny maholombelogno satria tsika ty tsy hoe isy olo velogno ambony an-tany fa mandraky zay fa tsy maintsy mbola ke taova zegny ny raha mahafinaritra anao ny raha mahatsara anao le temps zegny anao ambony an-tany zegny zegny miafitra tokony. D'accord. Raha amin'ny hafatra ho anao hoan'ireo fan marobe miandry raha agny raha vaovao volagninao teo igny ino mba afatra ambaranao satria maro miandry agny amin'ny koragnanao ty nanino hafatra anao hoan'ireo izay mijerentsika io? Za zegny isaorako manokana zegny mankatia za jusqu'aniany mankaty iezahako zegny ny agnano ny raha tsara bebe kokoa ho an'izay mpankafy za jusqu'aujourd'hui za zegny iezaka tsy décevoir ro miandriandry fa niandry ka roatra miandry hely miandriandry hely amizegny fa agnaboaka izy amizegny dia ataoko tsara za matoky fa mety atiavandreo za zegny izy mety tombo koa mifana retourner zegny taogno ty samana karakôry comme fa misy olo baka organisateur zay tsoma mahita raha ty miboaka jeune za sambava gnano zay mananara mbala mila anao na zay ry karakôry sy manomboka biagna daty tegna hitanao hoe anomboka amizegny anao izy manomboka fily amba fanny organisateur mba miomagna igny naka zegny amin'ny taogno araiky ty iferiko zegny ho an'ny fan zay mangetaheta na ho an'ny organisateur zay mangetaheta ty angala dia taogno araiky ty iferiko ho an'ireo zegny izy koa zegny misy ny angala
ataoko libra daty de mizaha daty malibra zany zegny za. Zegny afaka contact jeudi sia zegny organisateur jiaby fa afaka magnano raha jeudi sia manomboka jeudi agnaboaka raha agnaboaka hira sy zany zegny izy jiaby. D'accord, hafatra ho an'ny mpagnaraka fandarana jiaby azy. Hafatra boka fa nataoko tsofotsofa. Iya. De misaotra anareo magnaraka zahay zegny. Ary tsara zegny fandaharagna ty. Tsara mikoragna amin'ny fany, mikoragna aminareo jiaby. Mamaly question anareo, matoky za fa afapo anareo amin'ny famaliagna question. Ya, zay zegny hafatra anakay magnaratsy tapaka ny fandaharagna toera zegny fa mara regninareo ao, misy secret misy tsara regninareo ao. Zegny tsara zegny fandaharagna, de misaotra anareo magnaraka zay. D'accord. Ataoko fa nahafapo atsika koragna natao tetiny an'ity maro e question napetraka atsika tagny de miezaka izy tamin'izay question napetraka atsika zegny namaly zegny fotoagna manapetra ihany tsy afaka valamparagna izy tia maro ataotsika agny migako amin'ny kôty sy ny fotoagna izay zahavantsika raha ty amin'ny tany ahitantsika azy ke merci beaucoup e merci beaucoup Rabavy tamin'ny nagneky tamin'ny fandaharagna ty niany atsika jiaby magnaraka amin'ny farany atsika jiaby de karaha zegny koa ny partage ataovanareo mba ho hitan'olo maro atsika ankafizin'ny fandaharagna atsika mampagnategna anareo za amin'ny herigny niany koa hitondra artiste izay ankafizintsika izay tiatsika ho hitantsika hita plateau koa adeditsika hito mametraka veloma andrapitafa amin'ny herigny niany koa sambia tsara aby atsika veloma. Quodiano me